Musibah banjir nyang cukup that tatakot. Le ureuëng nyang musibah dan bahkan na nyang meuninggai ngon gadôh harta. Pakon kheueh teujadi beuncana banjir ngon geumpa? Dari segi ilmiah, musibah di alam nyan na kheueh musibah nyang alami. Nyan pasti teujadi. Gata hana neutujan pajan trok beuncana nyan, na kheueh rahasia Po teu Allah. Jak tameurunoe dari kisah Nabi Nuh alaihissalam. Beuncana banjir atawa ié bah nyang teujadi di masa jameun Nabi Nuh. Nyan kareuna manusia rhot lam desya. Nabi Nuh neuteurimong peurintah dari Po teu Allah dan gobnyan geutaát. Po teu Allah geuyue peugét bahtera atawa kapai nyang raya. Óh watée ié raya trok, mandum ureuëng geuék lam bahtera ngat seulamat. Kiban cara ngon jameun jinoe? Bak jameun nyoe le ureuëng teuikat ngon desya dan jiôh dari Po teu Allah. Jadi meunyoe gata hana neumeutobat, maka geuhuköm keukai lam nuraka. Allah Maha Adé. Tieb buet jahat nyang tapeubuet lam donya nyoe pasti geuhuköm. Meunan kheueh Po teu Allah geupeuna bahtera ngat geutulông na kheueh rot rahmat Gobnyan Isa Almaseh. Hanya gata nyang tamong lam bahtera nyan, na kheueh peucaya keupada Isa ngat geupeuamphon desya dan seulamat keukai di akhirat. Isa Almaseh geupeugah, trok Gobnyan paih lagée masa jameun Nabi Nuh. Meunyoe Aneuëk Manusia ka teuka singoh, keuadaan jih lagée bak jameun Nabi Nuh yoh masa ilée. Injil Matius 24 ayat 37. Banmandum manusia seubeutôi jih layak geuhuköm. Pakon? Kareuna mandum manusia ka meudesya. Murka Allah meuteumé mandum ureuëng. Meunan kheueh, kon soe nyang meudesya atawa nyang keunong murka Allah. Nyang jroh jih na kheueh banmandum ureuëng harôh meuteumé amphon nibak Po teu Allah, supaya ngat seulamat donya dan akhirat. Meunyoe gata keuneuk teurimong amphon Po teu Allah dan seulamat di akhirat, neumeuiman keu Isa Almaseh, gata udeb hana lé lam teumakot, tapi peunoh damai seujahteura.